uyawini ubuyela enqaleni ube nenqala apha kuthi soze ndimxolele. Unosithembele uyawuthi ihlabela bathi uyihlatshelwa ngubani before ayilandele. Kodwa mina ngalo uthando kwenzanani mna ndikuvusa lithi natsho mntana wabo ngoba ndikhangelana lizwi lakho ndiyalazi intlako okungasandisa wena udla ngofaka ispayisi apho umakhasela ufaka ispayisi kule ndawo kodwa ndiyakukhangela uba uphi ngoku utheni ukujika kulo mntu ukholwe kuye utheni ungakakha endaweni yokwandleka. Umthakathisa into ngapha ebandleni emama uyakhuluphala musiyaba mama uyuba mkhulu emfundisweni uyuzinza kodwa endaweni yozinza imfundiso iyagqiba uyagqitshwa imfundiso. Xa uthetha kanimeni bazalwane uthetha uba inhlanzi xa uyikhuphe emanzini uthi uzayohlwaya uyibuyisele ngakula manzi ingaba indlela yohlwaya ngale nje umsila mna mntu ndiyazi ande iba buhlungu xa uyikhuphe emanzini kodwa xa uyiphosa ithi pitso inethi ngathi ngumsila inhlanzi sabe yakubonisa uba halala hayi hayi nina xa nisetyanini lenu khake nirhamzeni utheni ungahlinje ungenwe yintoni yintoni utya yona ngafuna kuqala kukhutshwa le nto ilapha kuwe le nto ikumosha akuhleba nabantu uyahleba kuthi ityaba zonke inomaseyifini umzali eshumayela babangayivanga yabona into zohleba hlukana nazo kwangalo mlomo omnye niwuvele xa ungumzekelo uzawupha abantu ukutya oku awupha abantu ukutya oku haya nababulala bayazelapha into eWeetBix uzela abantu uyawuthatha iWeetBix funeka umntu lo uve ngayo uba uthi zenza ntoni iWeetBix hayi ubherhi uyambulala bekwamnika into ezirayo singophi wawusa kuye akamhla bathi kuye Nkosi singabaya abakholwa egameni lakho bahlangana thina ngoba umkhayisa ngokuhlangana akaphoswa nhlangana into endiyithandayo uthi ngokungahlangene bathi abazalwana ngoba ungalapho usuke Kapa akukho ngomkholo aba bantu ololo yabona mna usengxakini wena bathi abazalwana ngokuhlanganayo akukho ngoba abantu abadibene nawe bayafa bonke ngoba ipoison nguwe khayisa ngenkathi ndisemile baba abantu bebedibene nawe umile wena awumki welibandla kodwa yeyi abantu abadibene nawe ayaphela uyabarhenya lumkani akungabi khona umntu orhenya omnye hlaza phela umntu kupheni baphela abazalwana baphela ngenxa yakho wena umile uthi uselapha akukho apha tu eyaxesha babemka wamka nabo abekho bona akukho nawe ngokukhoyo nabale ndiyakhumsha bazalwana awusakuye bathi Nkosi basingathela egameni lakho athi yena hambani andizanga ndinazi nalamba anandipha kudla ubani olambayo ngumzalwane wakho into endizawufuna ubalisa babandleni abayafa abantu ukumama ofileyo wasibulela yena nabantwana ngenqaba engakutsha exakwe ngabantwana bazalwane nentlungu leya ube wena ungangomzekelo
Awudunyiswayo ibani imise ekelo ubambelele emkhabeni komhlambi. Bazalwana athi hambani andizange nginazi athi Nkosi sakubona nina wena ungashi athi lo muntu wepha kuwe efuna ukutya wamlandulela wabuguda apha ekulanduleni. Hayi uguda apha ekulanduleni. Bazalwana awuphuma umntu suphaba abantu bahle bodwa. Hayi uba mhle mntakaba uyophuma ephethe uba liqhabaze lishobene. Hayi lukho abafazi nabathi abafazi usuma amagasi akawagqiba awakakhumalwa amahlweni. Hayi mntakaba sekutheni ngoba wangarhatini andikabagqibi zonke nje andingogavu mna. Hayi akukuhle phambi koThixo akukuhle xa usenza ubulungisa. Bazalwana hayi upha abantu abakholwayo qha. Hayi upha abantu okhonza nabo qha. Abamelwane abantu abanobungqina ngoba kuthiwa makubekho ubungqina okuvela kubantu bangaphandle uba lo mntu ngumzalwane lo. Hayi xa emhluthi yodwa sidibane bantu inamba yakho khawusapha emvani kokuza ya leyithi ucika ipumpi kulwabe futhi